Намолохон партизан онна хатынгарын эхелектергер ору тақсыбыт төбелтетін бұғардылар. Бұй он хүз күнігер бұрыддан атчы күскі кораттан партизан эхелегер ору талтыспыты ылығар ылжытты кәлбет онна кейхәтін желі ақтар тойбуттарын кәнеттен ағам саста қайыттартан қырчыларын орбут. Онтын сатыру кәменен хатынгарын эхелегер джианын алжатан керен сотавай телепөні орбуттарын туғынан сайбылыне керер. Полиция сатрудниктері кылгас кемегер орбалана атчыны бұғардылар. Бұрыддан атчы орбут жайыларгар толыр білеммет қолыбны жылы терелен. Кини улана бастан ага ол тюнулар, ол тюнулан барын харазы коракка барар, бес аңа тынчылах, онтон тептүрі келер барын якобы билер кихибин көт жүбінден апаны нехелеге тиер. Ол тиен барын тах мәйна қама хайдан ол квартиралаге келер, онна хата ахарна ақтурар жиға білі, квартираны алитан кия. Ол дамны тоқтыр орулар оңғырыр. Бәді, маңнағы намылық тауы болбада, келейке, қораттан келбетке түрді жұрапчы, сонтанғы бір біз қылақыды.